kere. Naba tolu. Mai. Naba tolu. Mai cuvavua. Rua, tolu. Mai cuvavua. Na Kalou sa cecere tu. Rokovi koya na Tui dokai ni Vinaka vakalevu na lagalaga sere. Ni sa bula vinaka na lewe ni lotu. Sa ikalima ni bogi nikua. Vakacava, o taleitaka tiko na itukutuku? Praise the Lord, e? Da vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni tukutuku matalau da rogoca tiko ena veibogi me yacova mai na yakavi nikua, na macawa ni veivakabulabulataki na Cabramatta Fijian SDA Church. Au okota kina me noqu na kalougata me rawa ni meu domo tiko ni veikidavaki ena yakavi nikua. Veikidavaki keda yadudua sara na yaco rawa mai valelevu ena yakavi oqo ena nodatou valenilotu. Vinaka vakalevu na nomuni yaco mai me mai rogo tale vei keda na domo ni Kalou. Veikidavaki tale ga vei so na noda vulagi era tiko tale ga ena yakavi nikua. Au raica o Vuniwai Nabati tiko qo vata kei keda, au via kidavaki iko Vuniwai. Vei so tale ga na noda vulagi, ke o tiko ena yakavi nikua, au via kidavaki iko na bula vinaka. Vakacala kina na vei ira na qai gole tiko mai muri, na veikidavaki sa biu toka i mata ni katuba. E curu mai, eda kidavaki tiko ena loma i Jisu Karisito. Kidavaki raraba sara tiko na veikidavaki oqo, au kila ni so, me vaka ga na vica na bogi sa oti era sema tiko mai ena biau livaliva, vatavata ni Facebook kei na YouTube channel ni nodatou soqosoqo lotu. Au via veikidavaki tiko ki vei kemuni na vakarorogo tiko mai se vanua cava ga, ena veiyasai vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina e Cabramatta ena yakavi nikua, au kidavaki iko ena loma i Jisu Karisito. Au vinakata tale ga meu kidavaka na noda italatala. Amen. Da kalougata ni mai dau vei tiko na madrai vakayalo kei vei keda na va na bogi sa oti. Me mai rogo tale na domo ni Kalou na ulutaga ena yakavi oqo. Au vinakata kina mo kidavaki talatala Timoci. Sa noqu masu na vosa ni Kalou ena rogo tale vei keda ena yakavi edaidai. Matai ga ni noda na sere me dolava kina noda soqoni, au na kerei keda meda na tu cake, meda lagata vata na sere da sa lagata oti, na naba 40. I'm so glad I'm a part of God's family. Au na qai kerei keda meda tu cake, Tanaito, kerekere, mo mai liutaka na sere na yakavi nikua. Open with prayer. Father God in heaven, we thank you so much for the privilege that's ours to be in your presence tonight. We thank you for bringing us as a family to come to worship, to come to learn, to come to listen, and then to go out and do as we've heard and listened to. As Talatala preaches to us tonight, I pray, Lord God, that your Spirit will dwell amongst us and inspire us to do as he's called us to do. For the opportunity to fellowship and worship, we thank you. Bless us in this time, we ask in Jesus' name. Ni bula vinaka saka tale na wekaqu lomani ena nodatou isoqosoqo lotu vinaka oqo e Cabramatta Fijian. Au kila ni da marautaka tale tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka ena bogi edaidai, se vakaivei? Totoka ka talei tiko na loloma ni Kalou, vakatakilai ena veiyasana kece ga ni noda veiqaravi, nona dau basika tiko mai se lele mai na yalo oqo e vakarautaka na Kalou me sotavi keda tiko ena veigauna kece ga na nona loloma. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu edaidai, vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga veiwatini, Mr and Mrs Tena, na vosa ni veikidavaki vata kei na qaqa ni masu eda mai kidavaki ka cabori taucoko tiko kina ena idola ni soqoni oqo ena bogi edaidai. Sa neimami masu tale ga ni na vakalougatataka tiko nomudrau bula, nomudrau vuvale na Kalou. Vinaka vakalevu To Lavo na sere totoka rawa ni mai tekivu tiko kina na soqoni oqo. Kau vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemudou taucoko na vuvale e rawa ni da mai duavata tiko i ke vata kei kemuni ena siga ni rawa mai ena isoqosoqo lotu oqo ni sema tiko mai ena live stream se na ivolamata. Vinaka vakalevu na yalo ni kena gadrevi tiko meda vakatawani mai vua na Kalou ena saqa lala ni lomada ena veibogi sa oti me yacova mai edaidai, na ikarua ni otioti ni bogi ni dua na macawa ni noda mai veivakaukauwataki tiko, veibolei tiko ena rarama ni nona vosa na Kalou. Sa neimami masu ni veivanua duidui eso ni dui tiko mai kina na vuvale ena isoqosoqo lotu oqo, vata kei kemuni na sarasara tiko mai ena veiyasai vuravura se na veiyasai Viti, vinaka vakalevu na nomuni gauna ni rawa ni o ni tokoni keimami tiko ena noda lako vata tale ena ikarua ni otioti ni bogi ni soqoni ni veivakabulabulataki oqo. Sa noqu masu ni na yaco me na sobuti keda tale na Yalo Tabu ena itukutuku eda na rogoca vata tale ena bogi edaidai. Bera wale ga ni da na tekivu, daumaka kevaka e rawa wale ga ni na dua tale na noda masu. Na neimami Kalou levu mai lomalagi, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Tikotiko sauvaki, na itikotiko ni loloma, na itikotiko tabu mai lomalagi. Keimami toro doudou kina ena bogi edaidai ni keimami vakila ni oya ga na vanua keimami na rawata tiko kina na vakacegu, na bula qaqa, kei na kalougata, kei na loloma sa vu mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na neimami rawa ni mai duavata tale eke ena bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na bula soli wale keimami vakila ni keimami taukena e soli mai vei kemuni, keimami rawa ni veitosoyaki, qaravi na itavi ni vuvale. Keimami vakavinavinakataka ni o kemuni ni sega vakadua ni dau guilecavi keimami. Veivanua duidui era dau tiko kina na luvemuni ena isoqosoqo lotu oqo, era gu mai eke me keimami mai duavata tale ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Kevaka e dua na ka keimami gadreva saka tale ena aua oqo, keimami gadrevi kemuni taudua ga. Na Kalou na Yalo Tabu, ni mai kena Kalou saka tale na soqoni oqo, tala nomuni vosa me kunea na nona ivakavakacegu ena lomai keimami, ni keimami gadrevi kemuni taudua ga, Jisu na iVakabula. Emeni. Lako tiko ena iserau ni Kalou. Na noda ulutaga eda veibolei tiko mai kina, me kakua ni o yau, me o Karisito ga. Not I, but Christ. E dua na ka levu oya ena vuravura ni lotu vaKarisito, baleta e kau tiko mai na vakasama oqo ni da bula tiko, na kena dina na parofisai ni da sa bula tiko ena iotioti ni gauna oqo, that we are living on the 21st century. Sa rui ka bibi meda vakila tiko ni da tovolea meda sudra lesu tale ena ivola ni veitabagauna sa oti, me vaka e kaya na dina ni vosa ni Kalou, ni da sa bula tiko ena otioti ni gauna, ka vakamatanataki tiko ena bula ni da bula tiko ena otioti ni soqosoqo lotu, na isoqosoqo lotu o Leotisia. Au dau marautaka na ka era dau tukuna na historian, that history will have the tendencies of repeating itself. Eda vinakata se sega, eda vakarautaka se sega, meda kila tiko ni veika e yaco mai na veigauna sa oti ena dina ka mana vakalevu cake tiko vei keda eda bula tiko ena otioti ni gauna oqo. Sa rui ka bibi me rawa ni da dau tu ena levu na gauna meda vakacakulia lesu na vosa ni Kalou. Meda rawa ni raica na veika e rawa ni vukei keda tiko kina o lomalagi, se na vanua cava au sa tu kina, cava soti eso na ka e gadrevi me vakavinakataki ena noqu bula, baleta ni da vakila ni o keda taucoko eda tamata ga. Eda tiko ena kena vuravura, eda na dau yaco ena so na vanua e sega ni dau vinaka, ena dau malewa kina na itovo ni bula. Oya na vanua e gata ka rui ka bibi kina meda kerea tiko ga na veivuke ni Kalou me vukei keda. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu daidai. Sa noqu masu ni na vukei keda ni da na toka tu yani ena itukutuku gadreva tale lomalagi me vakananumi keda kina ena bogi edaidai. Ni da raica na ivola ni veitabagauna, na nodratou basika mai na isoqosoqo lotu e vitu, baleta ni ratou vakamatanataka na duidui gauna ni lotu ena veitabagauna sa oti. Na da raica tiko kevaka o na raica lesu ena ivola ni Efeso, eda raica tiko kina na itukutuku me baleti Jisu, o koya e lako tiko ena kedra maliwa, se na kena maliwa na itutu ni cina koula e vitu. E lako tiko ena maliwa ni tutu ni cina koula e vitu. Na cava na vuna? Eda raica ni se tiko tale ga i loma o Jisu. Ena loma ni soqosoqo lotu, na imatai ni soqosoqo lotu o Efeso. Ena nona se vakacakulea tiko na bula ni tamata tabu saka yani. Ya na vuna sa rui bibi kina ni da raica tiko na bibi ni vanua, na tekitekivu ni vanua e basika tiko kina na veivakabulai e vu mai vei lomalagi. Ni oya na vuna e sa rui ka bibi tiko kina meda gadreva vakalevu tiko ni da vakila ni da tamata malumalumu ivalavala ca, meda vakaisulutaki tiko ena yalododonu e soli mai vei Jisu. Koya ena vukei keda tiko kina meda bula qaqa ena veigauna kece ga. Eda raica lesu mai na ivola ni veitukutuku, na daku ni tukutuku me baleti Leotisea. Eda kurabui ka vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni vukei keda tiko o koya me rawa ni da lesu tale meda vakila na cava na qaqa nei Leotisea, na cava na malumalumu nei Leotisea, lesoni cava e rawa ni vukei au kina na Kalou meu rawa ni toso tiko kina ena nona iserau, meu rawa ni tokara tiko na nona isulu ni yalododonu. Na Vakatakila na wase e 3 tikina e 18. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei ena bukawaqa. Emeni. Ni gauna e sotava kina na dredre o Leotisea, dina ni sa nanuma o koya ni sa dua na ka ena veika e vutuniyau tu kina. E sega ni dua na ka e rawa ni tukuna o koya ni sega vua. E tu taucoko vua. Na nona sa laveti koya ni tu ena dua na itutu ka sa rawa ni vakadeitaki koya ni o koya e rawa ni vakabulai koya ga vakataki koya. Ni rai tu mai lomalagi qai raica na nona itovo qeleqelewa, malumalumu, valavala ca, qai tekivu me veisureti o lomalagi eke. Kaya tiko o koya vei Leotisea, Leotisea, ena tikina 18, au gadreva meu kaya vei iko, au sa vakavulici iko ena ka au gadreva meu tukuna vei iko, o iko mo lako mai vei au, mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei ena bukawaqa. Cava tale? Mo vutuniyau kina. Baleta niu sa yaco meu volia na koula oqo, koya e sa vakatovolei ena veidraki kece ga. Da kila vakavinaka na kena dau yaco me kau mai na koula mai vatukoula. Na gauna sa kau mai kina na koula, e sega ni sa koula dina ko kau tiko mai oya. E kabi vata tu mai kei na qele, so tale na veika tale, so tikitiki ni vatu. Sa qai yaco na kena kuro me lai saqa kina, vavi kina, me qai yaco me togoraki tani taucoko na duka, na veika taucoko, me rawa ni qai basika na koula dina. Ya sara tu ga na veika e yaco tiko, ka tiko lomalagi. Lako mai vei au Leotisea, mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei oti ena bukawaqa, mo vutuniyau kina. Cava tale? Kei na isulu vulavula mo vakaisulu kina. Me rawa ni cava? Me kakua ni rairai kina nomu luvawale veivakamaduataki. Cava tale kaya o koya? I Leotisea, mo lumuta tale ga ena matamu na ilumu ni mata mo rai rawa. Na vanua e lekata, na vanua e yaco koso kina na ka eda nanuma me rawa ni da rawata ena bula oqo. O lomalagi, o koya e raica tu mai na vanua o cabe tiko kina, e raici iko sara i muri, e raici iko i loma na vanua o yaco tiko kina, e raica sara tu na veivanua dodonu mo yaco sara kina e tu mai liu. Kevaka wale ga o vakaio, mo tukuna vua, io Turaga, mai ni solia vei au, ni vakatovolei au ena bukawaqa. Koya e rawa ni vukei au kina na bula oqo, me rawa ni lako curuma na veidredre, meu qaqa tiko ga ena nomuni serau kei na nomuni qaqa. Ni vukei au tale ga na nomuni isulu, baleta na isulu au tokara tiko oqo e sega ni vunitaki au rawa. Transparency. Look through. Sega ni maroroi au rawa. Oya na isulu erau digitaka o Atama vata kei Ivi, na gauna rau sa ivalavala ca kina, na gauna rau sa yali kina mata ena iserau ni Kalou, rau sa qai vakasaqara rau na isulu me rau vakasaqara rau, me rawa ni rau maroroi rau kina, vunitaki rau kina ena drau ni lolo. Ia na Kalou qai vakarautaka e dua na isulu vei rau. Na gauna sa ivalavala ca kina na tamata, qai lai kauta mai na kuli ni dua na manumanu, a innocent being, a innocent animal. Okay? E sega ni kila tu e dua na ka. Me rawa ni lai kau mai, drudrugi mai na kulina, me mai vakaisulu kina na tamata, baleta ni tamata e kauwaitaki, e ka levu taudua vei lomalagi na nomu bula kei na noqu bula. Vakaisulu ena isulu vulavula, me rawa ni kakua ni laurai na nomu iluvawale veivakamaduataki. Na matamu mo lumuta kina na ilumu ni mata. Na vanua e dau yaco koso kina na rai me baleti au, na ka beka au dau nanuma me baleti ira na tamata. Ena kaya tu na noqu vakasama, dou raici ira tu kina. Baleta ni dua na ka e kaya tiko na itukutuku, dau levu na gauna ni rua na ka rau sega ni dau mamau rawa, na mata vata kei na ibulubulu. Eda raica qo, da gadreva qo, na ibulubulu e tadola tu ga. So na gauna eda raica e dua, sega ni dodonu meda rai, na rai dodonu meda rai kina. Qo na vuna kaya tiko kina o lomalagi, o Jisu vei Leotisea, Leotisea, lako mai vei au, baleta me rawa ni solia vei iko na ilumu ni mata. Ko na ilumu ni mata mo rai rawa, mo raica kina na veika e dodonu, me rawa ni dei tiko kina nomu ilakolako. Kakua ni dau vuturi, kakua ni dau sorosoro rawarawa, kakua ni dau yalolailai ena veika o na dau rogoca, na ka beka ra tukuna na tamata. E sega, baleta ni o lako tiko mai vei au, niu sa na lumuta na matamu, na nomu rai ena rai tiko, ena rai vakalou ena veigauna kece. Nona iwali ni leqa na dautukutuku yalodina. Koula vakatovolei ena buka waqa mo rawa ni vutuniyau sara kina. Sulu ni yalododonu me rawa ni kakua ni rairai na nomu luvawale ena siga ni veilewai. Ena vuna kemuni na wekaqu lomani, karua ni otioti ni bogi edaidai, kevaka e vinakati meda toka tu yani ena soqoni e vakarautaki ena yabaki vou, na veitovo ni bula oqo, lomalagi sa veisureti tiko. Na iwali taucoko ni noda leqa, ni da gadreva meda vakasaqara na qaqa ni bula vakayalo, sega ni tiko vei au na italatala se talatala veiqaravi se o cei ga. Na iwali ni veileqa kece ga sa solia tu mai o koya e tu vua na kena iwali. Cava me nodaru itavi wale ga? Me daru vakaio, me daru lako vua. Qo na ka e kaya tiko o koya, koula vakatovolei oti ena buka waqa mo vutuniyau sara kina. Sulu ni yalododonu, kakua ni rairai nomu luvawale ena siga ni veilewai. Na nona iwali ni leqa na dautukutuku yalodina. Koya o Jisu Karisito e vakarautaka tu ena veigauna kece mo lako wale ga mai vua. E lumu ni mata mo rai rawa, meda raica kina na noda ituvaki dina ni lotu vei Karisito. Na vuna, na levu ga ni noda lako mai vei Jisu, a kaya tiko na dua na bogi sa oti, na levu ni noda kena votu mamaca na noqu ivalavala ca. Na levu ga ni noqu yawa mai vei Jisu, na levu ni bula ni vakadonui au vakataki au, niu sa nanuma ni o yau sa dua na ka tu ena nona lotu na Kalou. Rogoca na ikarua ni vakanananu, nona iwali ni leqa ki na tolu na leqa sa basika tu e Leotisea. Sa tukuna oti tiko oya. Ena itovo ni bula e veisureti tu kina o lomalagi me bula kina e dua me rawa ni bula qaqa ena veigauna kece ga. Dua na tikina bibi oqo. Vakatakila na wase e 3 na tikina e 18. Au marautaka na itukutuku oqo me vaka eda sa rogoca tiko. Au sa vakavulici iko mo volia vei au. Rogoca na vosa oqo, volia vei au. Okay? Na iyaya talei e veivakasalataki tiko mai kina ko lomalagi ki vei Leotisea e sega ni free. E tiko na kena isau meda sauma. E tiko na nodaru itavi ni daru sa na cakava na nodaru itavi, o lomalagi sa na qai cakava tale ga na nona itavi. Emeni? Na cakacaka ni noda vakabulai e cakacaka ni partnership. Once we play our part, then heaven will also play his part. Niu sa cakava noqu itavi ena ka e gadreva o lomalagi, o lomalagi sa na qai yaco mai me cakava tale ga na ka e cakava. Kevaka au wele, o lomalagi tale ga ena wele. E tiko na nodaru itavi ena cakacaka ni nodaru vakabulai, ena ka me daru cakava, daru bula qaqa kina ena veisiga kece ga. Aisea na wase e 55 na tikina e 1. Oi kemudou vakayadua ga sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Ko koya, io ko koya sa sega vua na ilavo, cava? Dou lako mai, mai volia na kemudou ka kania, dou lako mai, mai volia ka sega ena ilavo se ena ivoli na waini kei na wai ni sucu. Ena vuna, vamalagi, drau me vakananumi keda, kemudou na nodatou vuvale na isoqosoqo lotu e Kaburamata. Ni o koya sa tu vakarau me vukei keda ena gaunisala e veivoli kina o lomalagi ena veika kece. Tou vakasamataka tu, ena levu na gauna kemudou na nodatou vuvale, na veika taucoko sa vakarautaka o lomalagi me baleti keda. Au dau tukuna vakalevu na vosa oqo. Cava tale sa vo me cakava vei au o lomalagi me qori ni vakabauti koya kina, me rawa ni qai soli au vakaoti kina vua? Ka taucoko e vakarautaka o lomalagi me rawa ni rawata kina na qaqa. Na leqa ni Leotisea, dua na nodatou vuvale, e tiko vua e dua na leqa baleta ni vakamareqeta tiko e dua na ka. Nona dau cava? Vakadonui koya vakai koya. Ya na bula levu nei Leotisea. Na bula ni domoqa. Na bula ni nona sa nanuma tu ni sa dua na ka o koya. Ena veigauna taucoko ena dau dredre vei lomalagi me rawa ni toso mai ni sa tu ena bula ni tamata na itovo ni bula oqo. Ko na vuna e vinakata o lomalagi me da raica ni da lako tiko mai na veisoqoni na veibogi sa oti me yacova mai daidai. E au levu na veika au mai wasea tiko vei kemuni nikua, kemudou na nodatou vuvale na isoqosoqo lotu e Kaburamata. Au marautaka tiko vua na Kalou me vakavulici au baleta ni so na itovo ni bula oqo e a na noqu itovo ni bula. Au vakavinavinakataka tiko vakalevu vua na Kalou baleta niu vakila niu toso vakalevu ga vua na levu ni kena votu mamaca na noqu tamata makawa. Noqu bula druka niu gadrevi koya vakalevu me vukei au ena ilakolako ni bula vakalotu au lako tiko kina. Rogoca na ka e kaya na Filipai ena tikina ka tarava. Ena tikina, wase e 3, tikina e 4, tikina e 5, tikina e 7 kei na 8. Ia koi au, e dina sa noqu na ka vakayago meu vakararavi kina. Kevaka sa dua tani sa nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago me vakararavi kina, au sa uasivi cake kina. Au a gadreva wale ga meu kauta lesu mai na vakasama oqo. Au a tukuna tiko vakalekaleka ena nona kaya o Paula ena buturara baleta nodra sa nanuma o ira na Jiu ni sa dua na ka o ira mai vei ira kece ga. Qai tukuna o Paula, o yau qori. Qai tovolea o koya in detail me tukuna vakamatata vakayadudua na veika e kilai tani kina se o cei o koya. Basika na tikina e tarava, na tikina e 5. Tukuna o koya, au a cilivi ena ikawalu ni siga, au sucu me luvei Isireli, mai na yavusa i Penijamini. O yau na Iperiu mai vei rau na Iperiu, ena ka ni vunau au Farisi. Ia na veika kau a dau taleitaka au sa vaka me yali vakadua vei au me noqu kina Karisito. Ia e dina ga niu sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga, sa uasivi cake kina veikilai kei Karisito na noqu cava? Noqu Turaga. Qo na vuna na noqu bula sa tautauvata tu ga niu vakaisulu tu ena dua na diaper. E sa rui ka bibi meu vakila na noda dau sakitaki keda ena ka eda nanuma me baleti keda. Ena veika taucoko, kaya tiko o Paula, o yau e dua vei ira oya. Ia na veika taucoko ya e sega niu na qaqa kina kevaka e tu vei au ena veigauna kece ga. Au gadreva e dua na kaukauwa vuni, e dua na source me vukei au. Rogoca na ka e basika tiko oqo. O koya kau sa vosota kina me yali vei au na cava? Ka o koya me rawa ni qai rawata na qaqa vata na kalougata na bula vakatabui ko gadreva lomalagi me rawa ni rawata. Na veika taucoko au dau vakila niu malumalumu kina, malewa kina. O yau meu cakava mada noqu itavi meu vagalalataka. Sega na noqu kaukauwa, au gadreva e dua na kaukauwa vuni me vukei au kina me rawa ni kau tani na veitovo ni malumalumu ni bula oya. Kaya tiko o koya, koya oqo kau sa vosota kina me yali vei au na ka kece ga, ia kau sa vakasama ni sa cava? Sa de ni manumanu wale ga me rawai Karisito kina me cava? Me noqu. Paula e dua e vakila ni gadrevi Jisu vakalevu. Au e dua au vakila niu gadrevi Jisu vakalevu. Baleta niu gadrevi Jisu vakalevu, au kaya tale tiko na noqu veisureti. Au na sega ni soreva, au na sega ni qai kerei se vakavuravurataki me mai tukuni tiko vei au, vakamaluataki tiko me qai cakava e dua na ka, sega. Sa na tamata sa na bole ga ena veika e kila e cakava, baleta ni sega ni cakava tiko vua e dua, e cakava tiko vua na Kalou. Qo na vuna na bula vakaleotisea, na bula da dau tao rawarawa tu kina ni da dau nanuma tu na noda itovo ni bula vakayago, ena ka eda kilai tani kina ena dua na gauna, ka sega ni da dau gadreva ka sureti Jisu me noda iVakabula. Au vakavinavinakataka tiko na tukutuku oqo. Au sa vakavulici iko mai vuli vei au na kulo sa vakatovolei oti ena bukawaqa. Na veitovo ni bula meda bulataka, meda qaqa kina, e tu taucoko ga vei cei? Tu taucoko ga vei Jisu. Nona qaqa e dua e tu taucoko ga vei Jisu. Na noqu itavi ga meu cava? Na noqu itavi ga meu lako vua. Sega tale ni dua na ka e gadreva mai lomalagi. Au meu lako ga vua. Baleta ni tu taucoko vua na iwali ni leqa. Tou sa raica oti mai na ka sa tukuna oti tu o koya ena tikina e 18. Rogoca na ka e kaya tiko na Testimonies for the Church, taba ni drau ni pepa e 253. O ira na tamata ni Kalou ka vakaraitaki tiko ena itukutuku kei Leotisia, era bula tu vakayago. Era sa wele tu, ni ra sa vakabauta tu ni sa rauta tu na ivakarau ni nodra bula vakalotu vaKarisito. Ni gauna e dau gadreva mai kina o lomalagi me vakacilava e dua na rarama me vukei ira, era sa kaya tu o ira, o, set tu qo. Cava tale qori, rauti au tu na vanua au tu kina qo. Qori ka kaya tiko na itukutuku ki na isoqosoqo lotu. Rogoca ka qai kaya na kena ikuri. E vakaraitaki ni tukutuku dodonu kei Leotisia mai vua na dau tukuna na ka dodonu ka dina. E vakayacora na veikureitaki ena loma ni lotu vaKarisito. Ena vakayacora na veivakayavalati ena loma ni soqosoqo lotu vaKarisito. Ki vei ira na rogoca, ka sa na yaco kina na cava? Veivakavoui. E vuqa era na sega ni ciqoma vakarawarawa na itukutuku dina ka dodonu oqo. Era na vakadiloya na veika kece e tukuni, ka sa i koya saka oqo ena vakavuna na cava? Na veikureitaki. Eda sa bula tiko ena gauna ni veikureitaki. Sa rui ka bibi meda vakila na bula cava au bula tiko kina. Vanua cava e gadreva o lomalagi me kauti au kina. Na bula e Leotisia, na bula ni digidigi, e soli vei keda na kaukauwa meda rawa ni da digitaka na veika e dodonu meda rawa ni qaqa tiko kina na veisiga. E sega ni rawarawa na veisau ena yaco. E tara na gauna me rawa ni yaco kina me vakanadakui na veika sa noda itovo ni bula tu mai, sa dau lasalasa tu ni noda bula. Ni yaco ni gadreva na veisau, so na gauna eda dau vinakata vakatotolo, so na gauna dau yaco mai eso na ka dau basika. Da dau vinakata, o, qo au sa rogoca na itukutuku, sa na vinakata sara meu veisau. Kua. Lako vakamalua, baleta ni o na lako vakamalua, e sa na qaqa tiko, sa na votu mamaca ga na nomu itovo makawa, sa na biu taucoko mai. O sa na lako tiko ena iserau ni Kalou. Ni o lako tiko ena nona qaqa ena veigauna kece ga. Sega ni rawarawa na veisau ena yaco mai. Ena noda gadreva meda lako vata kei Jisu. Ena yaco na veivala. Ena itovo makawa kei na itovo vou. Ena bula vakayago kei na bula vakayalo. Cava tale? Sega ni rawa ni waki vata na yau kei na kosipeli savasava kei na yalododonu i Karisito Jisu. Cava na bula levu, cava na nona leqa levu o Leotisia? Na bula ni yau. Ena vuna, kevaka sa tautauvata taucoko na noda rai ena veika kece ga, ena veika e gadreva na isoqosoqo lotu me vakanamata kina na nodatou soqoni ena yabaki vou, ka taucoko ena lutu ga ena vanua e dodonu me lutu kina. Ena dua na kacabote levu ena yaco na nodatou isoqosoqo lotu. Ena levu ena kurabuitaka. Kevaka tou sa vakila na nodatou tamata makawa, ni gauna sa na kaci kina lomalagi ena veika taucoko gadreva me soli, ena bula ni sorosorovaki ena veika me baleti koya, sa na sega ni dua e soli ulubale. Baleta na cava? Tamata sa na lako tiko ena nona vakila na veika sa cakava oti mai lomalagi, ni sa ciqoma tiko na nona yalododonu me vakaisulu tiko kina ena veigauna kece ga. Filipai na wase e 3, ena tikina e 8. Rogoca na ka e kaya na itukutuku oqo. Io, e dina ga niu sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga, ni sa uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina me yali vei au na ka kece ga. Au kaya tale, au cavuta tale vakadua me rawa ni vukei keda. Ia, kau sa vakasama ni sa deni manumanu wale ga meu cava? Vakayalitaka vakadua. Au toqa tiko na vosa oqo. Na noda gadreva meda kilai Jisu me yali taucoko na veika au dau nanuma me baleti au. Baleta kevaka e vakavo, lomalagi na sega ni rawa ni vakayacora e dua na ka ni vakavo tu na bula ni veisau. Malagi, dau vinakata na yalo me lako mai vua me soli taucoko. Sega ni vakatikina, sega ni so ga, vakaoti. Na veisau me basika, me vakayali vakadua na tamata makawa. Me qai rawa ni yaco me basika mai kina o Jisu. Koya oqo e kaya kina o Paula, au sa vosota kina me yali vei au na ka kece ga. A kila tu o koya me rawati na qaqa na noqu itovo ni bula makawa. E dua na itovo bibi, e dua na itovo e dodonu me basika mai, meu yaco meu rawa ni dau veiciqomi, dau veivosoti ena veika e yaco tiko ena veigauna kece ga. E rua na digidigi e lako tiko kina na tamata ena veigauna kece ga. Taura matua na nomu bula ni vakadonui iko ena vuku ni veika o sa rawata mai na nomu buno kei na cakacaka na kena kaukauwa, me vaka e kaya tu na Filipai na wase e 3 tikina e 9, me kakua ni tu vei au na veivakadonui sa rawa mai na ivunau. Ibalebale, na rai meu lako kina, kua ni yavutaki tiko ena rai vakayago, rai vakatamata. Niu sa mai ciqomi Jisu, na noqu rai sa na duatani. Baleta na cava? Baleta niu sa vakila na veika sa cakava o lomalagi, e cakava oti me baleti au. Ciqoma na yalododonu i Jisu Karisito. Koya eda na rawata ga ena vakabauta, ena veivuke ni Kalou na cava? Na Yalo Tabu. Emeni? Au marautaka na itukutuku oqo. Na noqu sa na mai ciqoma na yalododonu i Karisito Jisu, eda na rawata ena vakabauta ena veivuke ni Kalou na Yalo Tabu. Oya e basika tu ena Filipai na wase e 3 tikina e 9, na ikarua ni kena wasewase. Koya ga sa rawa ena vakabauti Karisito na vakadonui sa mai vua na Kalou ena vuku ni cava? Ena vuku ni vakabauta. Au na vakadonui wale ga ena vuku ni Kalou baleta ga ni noqu vakabauti Jisu. Eda vakabulai wale ga ena vakabauta, yavutaki ena loloma. We are saved by grace through faith. Ena ka sa cakava oti o Jisu ena nodaru bula. Rogoca kaya tiko na tikina e 4 ki na 9 ni Filipai na wase e 3. Paula e kaya tiko na itukutuku oqo ni o lai wilika na itukutuku e tu eke, au sa nuitaka ni o na qai lai wilika i vale. Paula e yalo rawarawa me volitaka na nona ivakarau ni lotu vakaJiu ki na nona yalododonu o cei? O Jisu Karisito. Na cava tale? Oqo na veika e tukuna tiko na dau tukuna na ka dina ka dodonu. Ena sotavi na dredre kei na rarawa ena gauna eda sa biuta kina na noda bula ni vakadonui keda vakataki keda. Rogoca? Sega ni rawarawa, au vakalesui keda wale tiko ga ena vakanananu bibi oqo ni bera ni da tini tale ena bogi edaidai. Na veika vinaka taucoko ena dau tu na kena meca. Sega ni dau rawati vakarawarawa na ibole, na veibolebole eso ni bula ni lakolako oqo. Ni bera ni da dau rawati eso na ka vinaka e tiko mai liu vakayago, e tiko na gaunisala, na veika eda dau sotava rawa, se vakacava? Na ivalu vinaka taudua na ivalu ni da sotava na bolebole. Au dau tukuna vakawasoma na vosa oqo. Kevaka au lotu tiko, sega ni sotava tiko na dredre mai vale, veivakatovolei e yaco tiko beka na keirau bula, ni rau bula vakaveiwatini, se so na ka ena basika na nodratou bula na luvei keirau, se na vanua ni cakacaka. Niu sotava na veibolebole ni bula au lako tiko kina, e yaga tiko na lotu au lewena tiko. Kevaka au sega ni sotava tiko na bolebole ena ivalu ni vinaka vata kei na ca, au mo dikevi au tale mada. Vakacava, e donu tiko Turaga, e donu tiko na ilakolako au lako tiko kina se sega? Ni dau sotavi vakalevu na bolebole, sa vukei au meu vakila ni tiko e dua ko e vukei au meu rawa ni qaqa tiko kina, meu rai. So vei keda ni sotava na dredre, sa oti sara ga, sa viritaki na itawelu. So beka na vosa mai rogoci loma ni valenilotu oqo, veika era tukuna beka eso qai rai rogoca me baleti iko. Sega, sa yalolailai, sa viritaki na itawelu. Sega, o mai cakava taudua beka na itavi, ratou dodonu beka me ratou tiko, ratou na vo ni nomu ilawalawa, dodonu mo dou mai cakava vata na itavi, o iko taudua ga qai mai cakava. Sa lako ga ya sa oti. E sega. Na cakacaka, na lotu eda cakava tiko vei Jisu, eda na sotava tiko kina e levu na veibolebole eso. Me bulia lomada na bula ni noda vakabauti Jisu vakalevu. Baleta me qaqa tiko kina na ilakolako oqo ena veigauna kece ga. Qo na vuna noda ulutaga tiko kina na cava? Not I but Christ. Sa sega ni ko yau, ia o Karisito taudua ga. Sa basika na itovo ni bula oqo ni sa laurai o Karisito, sa na duatani na ilakolako eda na lako tiko kina. Rogoca na ka e kaya na Aisea na wase 64 na tikina e 6. Ia keimami sa vaka na ka sa sega ni savasava ko i keimami kece ga, ka sa vaka na isulu qeleqelewa na neimami cava? Valavala dodonu kece ga. Keimami sa dau malai me vaka na drau ni kau kece ga. Ia na neimami caka cala sa vaka na cagi sa kauti keimami tani. Ni da dau raica na vanua e kau mai kina na vakasama oqo. Dua na, ni tovolea mo lai raica na cava na ibalebale ni tukutuku e kaya tiko eke na Kalou vei Aisea. Ena itukutuku oqo, keimami sa vaka na ka sa sega ni savasava kei keimami, ka sa vaka na isulu qeleqelewa na neimami ivalavala dodonu. Na cava na filthy rags ko tukuni tiko eke? Na cava na kena ibalebale? E kau mai na vosa oqo e kau mai na vanua cava? O na lai raica e dua na ka na kena ca vei iko, o na sega ni marautaka. Baleta ya na noda itovo dodonu o keda, eda dau boletaka se o cei o yau ena ka eda nanuma. Lomalagi raica tu mai ka o koya sulu qeleqelewa qori. Sega ni rawa ni da maroroi keda ena ka eda nanuma me da rawa ni dokai kina. Na noda isulu e tu taucoko ga vei Jisu. Qo na vuna, Leotisia, na iotioti ni soqosoqo lotu. Kemudou nodatou vuvale e Cabramatta Fijian. Kevaka e vinakata na isoqosoqo lotu o Cabramatta me soqosoqo lotu qaqa ena veisiga ni mataka, me tou lako mai vei Jisu, me tou mai solia taucoko vua na veika baleti kedatou ena bula makawa. Baleta na iwali ni leqa kece ga o Jisu. Meu gadreva na veisau e cecere. Nomu veisautaka e dua na ka, ko vakamareqeta vakalevu ena nomu gadreva e dua na ka e uasivi cake tale vakalevu. E sega ni dau rawarawa. E tu vata na kena bolebole, na kena ulunivanua me cabeti, qakilo me na sirovi, buca me na lakovi. E tu taucoko na kena veibolebole. Oqo na vuna au kaya tale vakadua, na veisureti nei lomalagi me kaya tiko vei Leotisea, Leotisea, au gadreva mo gole mai vei au, mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei oti ena bukawaqa. Matai ni Pita, na wase e 1, na tikina e 6 kei 7. Ia sa ka oqo dou sa reki vakalevu kina ena gauna lekaleka oqo. Ke sa yaga, dou sa vakararawataki ena dauvere vuqa. Rogoca, me sa kune kina nomudou vakabauta ni sa vakatovolei. Me talei vakalevu sara tale sara ka talei vakalailai na koula sa caca rawa, ni sa vakatovolei ena bukawaqa. Me ka ni vakavinavinaka ka vakacaucautaki ni na rairai mai o cei? Ko Jisu Karisito. Au kaya tale, so na icolacola ena basika mai ena loma ni lotu, baleta na veivanua taucoko eda tu kina, e tu kina na icolacola ni bula, tu na icolacola ni noda veivuvale, tu na icolacola na dau gole mai Viti, na dau gadreva mai ira na wekamuni vei kemuni na wekai keimami. Tu na icolacola e tu ena veika eda nanuma meda cakava vakatamata duadua, vakavuvale. E tu na icolacola tale ga e tu loma ni soqosoqo lotu. Veivanua taucoko eda tu kina se da lako kina, e tu vata na kena icolacola. Sa mate ga e dua, sa qai cegu na icolacola. Sega ni rawa ni dua e drotaka na icolacola. Ia na noda lako curuma na veicolacola ni bula oqo, ena vukei keda meda tamata qaqa tiko ena veigauna kece ga. Ni da lako vata tiko kei na iserau ni Kalou, sa na yaco me vukei keda na veicolacola ena vakataqara kina na domoda o lomalagi. Sa da na qaqa tiko kina. Ena bulia lomada na bula ni vakabauti koya vakaoti. Sa na oti na bula ni sorosoro. Sa na oti na bula ni vakasavuliga. Sa na oti na bula ni yalolailai. Sa na oti na bula ni kocokoco. Sa na oti na veiyaco ni bula kece ga. Baleta na cava? Niu sa kilai koya, o koya e lotu tiko vua. Koya e nona na lotu, koya e kacivi au, koya e biuti au eke, sega ni biuti au vakacalaka. Baleta o koya e handpick-taki ira ga o ira era nona, mera lewena tiko na nona ilakolako. Koula vakatovolei ena bukawaqa. Kaya tiko na Luke na wase e 22, na tikina e 42. Ka kaya, e Tamaqu, kevaka ko ni sa vinakata, ni kauta tani vei au na bilo oqo. Ia me kakua ni yaco noqu cava? Me cava? Emeni. Ni bera ni mai tina soqoni oqo, ni bera ni da curuma na matanikatuba e tiko i muri oqo, me da lesu yani na noda veivale. Kevaka sa vakila o Leotisia na nona tamata druka, ivalavala ca, koya tale ga na ka ena tukuna vei Jisu. Ena kaya vua na nona Kalou, ena kaya vua na Yalo Tabu edaidai, Turaga, noqu bula oqo, ni veitaliataki au, ni vakayacora na ka o ni gadreva mo ni vakayacora. Veika sa na valavaka mai na lotu me baleti au, noqu bula, noqu vuvale, me kakua ni yaco tiko na lomaqu, me yaco ga na nomuni lewa. Ko na bula ni tamata sa soro, na tamata sa veisau vakaoti. Sa vakila ni sa lumuti na matana, sa vakaisulutaki ena isulu ni valavala dodonu, na isulu e solia o Jisu. Sa na vuli tale ga, sa kila o koya na koula me na volia, me rawa ni yaco me qaqa kina. Qo na ka e lutu mai na gusuna, Baleta ni sa vakila o koya o cei e kacivi koya tiko ena ilakolako oqo. Nomu vakabauta ni sa yali kina na bula ni nanumi keda. Qo dua na ka e gadreva vakalevu baleta o Leotisia, nona itovo ni bula oqo, nanumi koya ga vakataki koya. Dau dredre me nanumi ira na tani. Veika taucoko ga o yau, self-centered. Nanumi koya ga. Dau dredre me nanuma tale na veika tale eso. Qo na vuna au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Ni tou toki mai ke meu kaya tale, na imatai ni bolebole e vakarautaka tu na Kalou ena yabaki vou, nodra kauwaitaki na wekada. Dina tu na nomudou sasaga, na veika dou nanuma me baleta na toso e ke, veika e vakarautaka na Kalou. Sega ni dau vakacalaka na nona dau digitaka e dua na vanua na Kalou me ra tu kina na luvena, me ra vakarautaki na bula oqo. E tu vata kei na kena icolacola. Ia na so na veika eda cakava tiko, vakataqara tale mai lomalagi e so na ka me vukei keda, me rawa ni da vakila tiko kina na itavi dodonu me da qarava. Au kaya tiko vakalevu na vosa oqo, ni sega ga ni da commit me da cakava na cakacaka ni lomalagi, o vuravura sa tu tale tu ga mai ena dua na vanua me vakaogai keda tale ga na veiogaoga e tu vua me baleti keda. Luke na wase e 9 tikina e 23. A sa kaya vei ira kece ga, kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni cava? Muria na lomana. Ia me cava? Vakarau me ratou gole mai na matasere ena iotioti ni vica na slides oqo. Tiko mai Sigatoka ena lima na yabaki ni veiqaravi vakaitalatala mai Nadroga. E dua na Kirisimasi au takoso mai na loma ni taoni mai Sigatoka. Meu volivoli mai na makete, au lade ena yasa ni taoni kadua vei Shop and Save. Au kidacala ni tavoli mai na tutu ni sitoa e dua na turaga ni Maori. Colata tiko e dua na nona kauveilatai, vaqiqi tiko, trolley tiko na yavana i muri. Nona carry bag tiko e dakuna i muri. Colata tiko ena loma ni taoni oqo mai Sigatoka na kauveilatai balavu oqo. Au toso sara yani meu tarogi koya, e lako mai vei? Na cava na ibalebale ni kauveilatai e colata tiko? Sa qai tukuna o koya vei au, sa au biubiu mai vale mai Niusiladi ena siga ni mate. Au lako ena veivanua taucoko ena veiyasai vuravura, au nanuma meu lako kina. Otioti ni vanua oqo au sa mai tiko na siga ni sucu, ni bera rau, na siga ni sucu i Viti, ni bera niu tadu lesu tale meu gole lesu tale i Niusiladi. Oi, na cava na vanua o colata tiko kina na kauveilatai? Ko a kauta tiko vata kei iko. Tukuna o koya, au a biubiu mai na siga ni mate, au colata mai na kauveilatai oqo meu vakadinadinataka ena veivanua kece ga au lako kina ni noqu Jisu na noqu iVakabula e mai colata na kauveilatai ena vukuqu. Au tale ga, au sa gadreva tale ga meu colata tale ga na kauveilatai ena vuku i Jisu. Meu vakadinadinataka ena veivanua kece ga au lako kina se cava na cola kauveilatai e a cakava o Jisu, meu cakava tale ga o yau. Au sa qai vakasamataka, ya na nona rai o koya ena bula vakayago era rai tiko kina o koya me baleta na ibalebale ni tukutuku oqo e kaya tiko o Jisu ena Luke na wase e 9 tikina 23. Kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata ga na nona kauveilatai ena veisiga. Ka cava? Na cava na cola kauveilatai? Na cola kauveilatai, na kena ibalebale na cola kauveilatai e kaya tiko eke o Jisu, sa i koya na nomu vosota na dredre, na mosi, na veika ena dau yaco mai ni o nomu gadreva mo veiwekani vata tiko kei Jisu ena veigauna kece ga. Vosa ena dau rogo beka, era dau tukuna na tamata me baleti iko, ena dina o sa kila. Veika e yaco mai vale, veika e yaco tiko loma ni soqosoqo lotu. Ia ni o vosota tiko ga, ni o colata tiko ga, oya na cola kauveilatai. Baleta niu vakila na veika taucoko au cakava tiko oqo, na noqu Turaga o koya e vosota na veika taucoko meu rawa ni bula kina o yau. In return, cava na ka au rawa ni cakava o yau? Meu rawa, au sega ni sauma rawa na loloma levu oya. Na veika wale ga au mai cakava tiko loma ni nona lotu na Kalou, a idole wale tu ga ni nona loloma levu. Sega ni sauma rawa na nona loloma. Kedaru daru sega ni sauma rawa na nona loloma. Ka taucoko sa cakava oti o koya. Ko na vuna e kaya tiko kina, veisureti tiko kina vei Leotisia, lako mai Leotisia. Ka taucoko gadreva e tu ga vei au. Baleta na cava? Au sa vakarautaka tu na veika oqo mo qaqa kina ena veisiga e tu mai liu. Kalatia na wase e 5 tikina e 6. Ni da sa tu vata kei Karisito Jisu, sa sega ni yaga me cili se me sega ni cili. Sa yaga ga na vakabauta sa dau cakacaka yaco ena cava? Ena loloma. Rau na vosa oqo, rau vosa veiwekani, vakabauta yavutaki ena loloma. Niu sa vakila na tu vata kei Karisito, na bula oqo ena basika mai. Au vakabauta ga na ka e tukuni vei au. Au sega ni qai taroga tale, baleta niu vakila o cei e kaya tiko mai vei au. Au sa na cakava ga na ka e dodonu meu cakava. Levu nikua e loma ni lotu, loma ni nodatou lotu, loma ni lotu e gadreva na Kalou meda mai vakila tiko ni o koya na itaukei ni lotu. Yaco mai so na ka da dau taroga tale e levu na ka. Baleta na cava? Sa dau tu rawa na noda ituvatuva, baleta me yaco tiko ga na noda ituvatuva, sega ni da vinakata me yaco na noda ituvatuva lomalagi. Dua na tamata e tu vata kei Karisito, sega ni basika kina oqo na vakanananu vei ira na Jiu vata kei ira na sega ni Jiu, ira na kai matanitu tani. Sega, eda cilivi se sega ni cilivi, sa yaga taucoko vei keda ni da sa vakabauti Karisito. Yavutaki na vakabauta ya ena loloma sa vu mai vua. Na itukutuku e kaya tiko na Testimonies for the Church, tabu ni drau ni pepa e 255. Faith and love are golden traces, elements that are greatly wanting among God's people. Rogoca, e dua na ka tarai au eke, na vosa oqo, na vakabauta vata kei na loloma. Oqo e rua na iyau talei. E tukuna tiko na itukutuku oqo, e rua na itovo ni bula oqo e sega ni kunei tiko ena nodra bula na cava? Na nodra tamata na Kalou. E sega tiko vei keda na itovo ni bula oqo. Au kaya tale, sa rauta meda dau soro vakarawarawa baleta ni yali tiko na bula oqo. Sa tu na vakabauta, sa rawa ni qaqa na ilakolako. Sa na tu na loloma, sa na rawa na ka kece. Au kaya tiko, na ilakolako eda lako tiko kina oqo, sega ni ka levu na ilavo. E sega ni ka levu na veika taucoko e nanuma tu na tamata, na rai vakayalo au vosa tiko kina. Ni sa basika ga na vakabauti Jisu, ni sa tu na loloma, ena rawa na ka kece ga. Amen. Na ilavo ena lutu ga mai na vanua me lutu mai kina. Na gauna ena basika ga mai na vanua dodonu meu vakaitavi kina. Ni sa liu ga na loloma sa mai vua na Kalou. Koula vakatovolei ena buka waqa. Kalatia na wase e 5 tikina e 6. Vakabauta cakacakataki ka yavutaki ena loloma savu, na loloma e solia na Kalou. Kaya, rogoca oqo, Jisu na mai mate ena kauveilatai. Christ's righteous credited to us. Na veivakadonui, justification, ko e solia na Kalou. Raica mada na ka e cakava tu e lomalagi. Our guilt credited to Jesus on the cross. Na nodaru ivalavala ca, e daru sa mai vakacolata, sa mai yaco me nodaru dinau, daru sa solia vei Jisu, sa mai vako ena kauveilatai. Cava sa qai cakava o lomalagi? Na nona yalododonu sa qai solia o koya me nodaru. Dau tukuni tu, justification is a work of a moment. Sanctification is a work of a lifetime. Baleta na veigauna taucoko eda gadreva tiko na veivakadonui e vu mai vua na Kalou. Eda na gadreva tiko me vakadeitaki keda se o cei o keda ena ilakolako oqo. Au toso ni vakarau meu tini nikua. Testimonies for the Church, tabana ni pepa e 88. The white raiment is the purity of character, the righteousness of Christ imparted to the sinner. This indeed a garment of heavenly texture that can be bought only of Christ for a life of willing obedience. Ena bula wale ga ni talairawarawa ena isulu ni yalododonu oqo. Koya na itovo ena solia mai o Karisito, na itovo savasava. Koya ena mai soli me rawa ni yaco me tiki ni nomu bula, me tiki ni noqu bula. Sa na yali kina noqu ivalavala ca, se o cei o yau niu tamata ivalavala ca. Koya na itovo e lako taudua ga mai lomalagi. Emeni. Oya na itovo au gadreva me rawa ni tou vakaisulu kina na vuvale oqo ena ilakolako eda lako tiko kina edaidai. Kaya tale, lumuta e matamu na ilumu ni mata meu rai rawa. Koya e vakarautaka taudua o Jisu me baleti kedaru. Tikina 13 kei na 14 ni Joni 16. Sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Sega ni vosa vakataki koya, na ka kece ga ena rogoca ena vosataka. Vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Ena vakarokorokotaki au ko koya ni na kauta mai na noqu ka, ka vakatakila vei kemudou. Malagi sa tu vakarau me solia vei keda na veika kece ga. Baleta ya na nona job number na Yalo Tabu, koya e tiko vata kei keda na iotioti ni le tolu vakalou. Koya kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou wawa tiko ga e Jerusalemi me rawa ni yaco me basika mai vei kemudou na Yalo Tabu. Tu vua na kaukauwa me dolava na matada meda rai rawa noda ituvaki dina ni lotu vaKarisito. Vakatakila vakadodonu ki vei keda noda ivalavala dodonu e vakaisulu tu, ni da vakaisulu tu ena isulu qeleqelewa. Rogoca na ka kaya tiko na Testimonies for the Church. Rogoca ka kaya tale ke, the eye salve is the wisdom and grace which enables you to discern between the evil and the good and to detect sin under any guise. Rogoca, na ilumu ni mata, koya na solia mai lomalagi na vuku, na yalomatua, na loloma. Koya na rawa ni na vukei au meu rawa ni kila kina na dina mai na lasu, na vinaka mai na ca, butobuto mai na rarama. Koya na solia taudua ga o Jisu Karisito. Koya sa vakarautaka tu ka yalataka oti tu vei ira era nona. Au sa kila nomu cakacaka, cakacaka e sega ni batabata se cava, se katakata. Noqu veisureti ena bogi edaidai, ratou gole cake tiko mai na matasere me ratou laga na iotioti ni sere. Digitaka edaidai na vanua cava o gadreva mo tu kina. Au sa kaya vei kemudou, ena cudruvi ira vakakoso rawa ko koya, ia ni sa lako mai na Luve ni tamata, ena kunea beka ena vakabauta e vuravura se sega? Se segai. Au nuitaka ni da na masulaka meda kerea na vakabauta koya na solia taudua ga o Jisu. Oqo na vuna e bole mate kina o Paula ena tikina e 16 ni Roma 1, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei cei? Kei Jisu Karisito. Ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauti koya. Rogoca meu kaya ena bogi edaidai, ni sa yaco me ka dina o Jisu, ira taucoko na wekada iTaukei era na tu ena noda yasa ni vale, eda na sega ni madua meda lako yani vei ira. Eda na lai sureti ira mai. Eda na kila na ka eda cakava vei ira, baleta na cava? Ni o lomalagi sa vakarautaka na veika taucoko me baleti keda. Roma na wase e 8, tikina 35 kei na 39, qai wilika vakaoti i vale. E segai, ena ka kece ga oqo eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa cava? Sa lomani keda. Isa, noqu Turaga e lomani au. Noqu Jisu e cakava na veika taucoko. Oqo na vuna eda raica na vakaloloma ni ka e yaco vua. Baleta na cava? Ni gadreva mo vakabulai. Solia na veika taucoko ni a vosoti au meu rawa ni wili meu nona tamata duabau. Niu tini nikua, da rogoca na iotioti ni sere. Vakatakila na wase e 3, tikina e 20. Oqo na vuna ni mai cava na ivola ni Vakatakila ena itukutuku me baleti Leotisea ena tikina e 20. Raica au sa cava? Ka cava? Lomalagi e tuke tiko na katuba ni lomada. O na tu vakarau ena ikarua ni otioti ni bogi edaidai mo na kaya, io Jisu, au sa tu vakarau meu na ciqoma na nomuni gagadre, nomuni gadreva, nomuni sa tu i tuba, mo ni tuke tiko na katuba ni lomaqu, au na vakaio meu kaya vei kemuni, ni curu mai Turaga, mo ni mai vakayakavi vata kei au. Rogoca mada na itukutuku ena sere. Me ni sureti keda kevaka e rawa ni da tucake vata kei iratou na matasere. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sureti keimami tale ena bogi edaidai. Me keimami kusa, me keimami lako mai vei kemuni. Me keimami cakacaka vata kei kemuni, me keimami kerea na nomuni sulu ni yalododonu. Me keimami masuta mo ni vakadeitaki keimami ena bula keimami lako tiko kina, ena kena lumu na matai keimami ena ilumu ni mata me keimami rai rawa. Ni keimami vakila ni veiwali ni leqa kece ga e tu vei kemuni. Me keimami vakatotolo vei ira na wekai keimami baleta o vuravura sa na vakarau me oti. Keimami na tarogi kina na nodra bula tawamudu, e levu na wekai keimami era tu vakavakiti keimami kevaka keimami sega ni cakava na neimami itavi vei ira. Turaga, oqo na vuna keimami veibulai rawa tiko kina vakavuvale, vakaisoqosoqo lotu, vakamatavuvale, vakatamata yadudua. Me keimami rawa ni vakilai keimami ni keimami tamata tawayaga. Keimami gadrevi kemuni vakalevu. Me rawa ni yaco, sa na ka bibi vei keimami na ka o ni a mai cakava ena vuravura oqo, keimami sa na yaco tale ga me keimami vakila ni sa na bibi tale ga vei keimami na nodra vakabulai na tani me ra kilai kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, vukei keimami tiko ni o kemuni sa wawa tiko ena mata ni katuba ka waraki keimami. Vinaka vakalevu na dra e mai turu ena delana o Kalivari. Me rawa ni yaco me solia vei keimami na bula vou. Me rawa ni keimami vakaisulutaki kina me kakua ni rairai na neimami luvawale veivakamaduataki. Sa vakasulumi keimami na loloma e taka mai vei kemuni. Vaka e dua na wekaqu e tiko ena bogi edaidai, vakila ni nona na itukutuku oqo e gadrevi kemuni vakalevu. Turaga, ni voleka vua. Vukei koya me vakila ni o Jisu e sega ni yawa. Oqo na vuna e yaga kina na soqoni oqo, ni levu na gauna keimami dau vakanadakui kemuni. Keimami dau lako tani mai na nomuni serau. Keimami dau cakava na veika keimami nanuma me baleti keimami. Ia nikua keimami sa yalataka vou tale Turaga. Keimami sa lesu tale mai vei kemuni. Ni tauri keimami vou me keimami nomuni tiko ga ena veigauna kece. Vakasukai keimami ena nomuni loloma. Vakalougatataka tiko na isoqosoqo lotu oqo. Nona bula nomuni tamata, na italatala, nona vuvale. A cabori tiko vei kemuni. Vanua e tiko saka mai kina, keimami sega ni guilecavi koya. Serauni koya tiko, lako vata tiko kei koya ena veigauna kece ga. Ratou na italatala soqosoqo lotu, matabose ni soqosoqo lotu, lewe ni lotu yadudua, mai vei koya e qase taudua me yacovi koya e gone. Ratou bula na duru ni lotu, nodra bula na cauravou kei na gone yalewa. Au sa masu edaidai, Turaga, ni vakadeitaka tiko nodra bula me ra sa lako tiko na nomuni serau ena loloma e yavutaki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni guilecavi ira na sarasara tale tiko ga mai na ivolamata. Vakadeitaki ira tale tiko ga ena nomuni loloma. Me keimami suka eke, keimami sa na suka ena vakacegu baleta ni lomalagi sa vosa vei keimami. Oqori saka neimami masu, vinaka vakalevu nomuni sa rogoci keimami. Sega tale ni dua na yaca e cavuti ena vakavinavinaka kei na vakabauta. Yaca i Jisu ga, neimami soro, neimami vakabula. Emeni. Emeni. Au sa nuitaka ni da dua vata kei au, na noda vakavinavinaka i lomalagi ena vuku ni tukutuku da rogoca ena yakavi nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki ena vuku ni bula nei talatala. Gole tiko mai Viti, me da mai rogoca tiko na tukutuku mai vua na Kalou. Sa da vakarau ni mai tini na macawa oqo, macawa ni veivakabulabulataki, vaka sa qai kamikamica tiko ga na tukutuku se na vosa ni Kalou. Se vakaevei? Sa vo tale e dua na bogi, bogi ni mataka. Au sa veisureti tiko kina vei keda na lewe ni lotu, keda rawa ni yaco vakalelevu mai na ni mataka. Mai tekivuna tale ga kina na Siga Tabu na Kalou ena yakavi ni mataka. Veisureti tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai ena live stream. Ke rawa tale ga mo ni na sema tale ga vata kei keimami ena bogi ni mataka. Tukutuku ga me na kacivaki ena yakavi nikua, sa veisureti tiko.